Everybody. welcome to my new lesson. A song is a lesson. Una canción es una lección. Y aquí estamos hoy con la canción Hey Jude. Que ya los que me seguís muy fielmente me habéis oído ya esta canción, haberla cantado en breves, en miniaturas, en mi canal de Instagram. Eh, ahí con los mini ejercicios. Lo que todavía no había hecho es el ya. Eh, traducirla el explicarla el sacarle provecho de lo que se puede aprender a través de la canción. Hey Jude. Bueno, y aquí todos bienvenidos a mi lección. Estoy un poco confuso porque algunos me han dicho que no se dice bienvenidos y bienvenidas, sino que es suficiente que se diga bienvenidos. Bueno, no sé todavía lo que hacer. Escribirme un comentario porque aquí en Alemania nos estamos haciendo un lío tremendo con esto de darle el género a todo lo que tiene que ser. Bueno, eh, os respeto a todos y a todas, con mucho cariño, sobre todo a las señoras y las damas que me eh, también transmiten mucho cariño con sus comentarios y con sus preguntar qué tal me ha ido. Estoy bien, por favor, ya estoy súper bien. Y por eso ya la semana anterior hice una lección y esta semana otra y seguimos ya sin, sin dar mucho. Bueno, aquí ya habéis visto ya en el, uh, en, en el texto um, uh, que está flotando aquí que doy las gracias a aquellos que ya me están ayudando y me están dando un apoyo económico en mi canal de Patreon y también en mi canalito de Buy Me a Coffee, invítame a un café virtual. Bueno, eh, os digo que una cosa tiene mucho más provecho, es can el canal de Patreon, pero más al final os diré exactamente las informaciones que tenéis que hacer, porque si sois mecenas en mi canal de Patreon, recibiréis contenido exclusivo, recibiréis más ejercicios y también los que están ya al top level, el de oro, pues recibirán una vez al mes. Eh, una sesión de zoom y a los que todavía están esperando pues lo repetiré y, los, eh, y lo eh, repasaré porque al haber estado enfermo las últimas semanas pues no tuve la ocasión y lo que, cum lo que prometo lo cumplo ¿eh? vale bueno y empezamos aquí con la canción de hey jude aquí estamos hey jude de los beatles a quién se refiere con hey jude pues se refiere a su hijo julian julian lennon John Lennon tuvo un hijo con Yoko Ono y el hijo se llama uh, Julie Lennon. Y ahora me, puede ser que me haya equivocado porque no sé si es el hijo también de Yoko Ono. A ver, a ver, a ver, quién lo sabe. ¿Quién lo sabe? Decídmelo, decídmelo, porque ahora estoy inseguro, no sé quién es. No sé exactamente si, si es hijo de Yoko Ono. Bueno. Aquí seguimos porque eh, vais a aprender conmigo hoy palabras, sinónimos, expresiones, frases y phrasal verbs y todo lo que contienen pues, las canciones y todo lo que podemos sacar de provecho de ellas. Bueno, ahora una frase motivadora. Si crees que no puedes, puede que tengas razón y puede que no. <laughs> si crees que puedes, eh, si crees que no puedes, puede que tengas razón y puede que no. Con esta frase, que es un poco así, que puede marear, pues repásala un poco, escríbala en el papel, póntela debajo de tu almohada, duerme y sueña una noche y piensa sobre tus creencias. ¿Qué crees de ti mismo? ¿Eres capaz eh, o no eres capaz? Si crees que no eres capaz, pues puedes ten, puedes, puede que tengas razón, pero también puede que no. Y si puede que no, pues, ¿qué te evita, qué te impide? A atreverte a dar un paso más hacia adelante y hacer lo que quieres hacer. Aprender inglés, por ejemplo, o un piano, o canto, o, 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 o pintura, o lo que sea. Pero haz el paso hacia adelante y atrévete porque si crees que no puedes, también puede ser que no tengas razón. Bueno, empezamos con Hey Jude. Hey Jude, don't make it bad. Hey Jude, don't make it bad. Ese es el consejo de un padre a su hijo, Julian. Hey Jude, hey Julian, don't make it bad. Oye Jude, no lo hagas mal. Y aquí está, pues puede ser una advertencia, un, oye, hazlo bien eh, y, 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 y pórtate bien y tal y cual, pero no, no, no. Aquí son palabras motivadoras y lo veréis a lo largo de esta canción de hoy. Hey Jude, oye Jude, hey, hey, hey Jude. Yo cuando hablo con mi móvil le digo, oye Siri. Y en inglés digo, hey Siri, pero bueno, eso aparte. Hey Jude, oye Jude, don't make it bad. Don't make it bad. Oh, me oís bien, ¿no? Bien, gracias. Es que ahora no sabía si tenía yo el botón aquí puesto. Hey Jude, don't make it bad. No lo hagas mal. El qué. Bueno, antes de averiguar a qué se refiere, pues vamos a ver un poco la gramática. El imperativo positivo es make it. Make it. Make it, make it, hazlo. El imperativo negativo es don't make it, don't make it, don't make it. El positivo, make it. El imperativo negativo es don't make it, no lo hagas. En inglés tenemos um, igual que, al revés, en castellano, en castellano tenemos lo que se trata de to be or not to be. Ser o no ser, en castellano utilizamos dos palabras, ser y estar, ser y estar. Lo que para los que son de habla inglesa, pues es un poco complicado porque muchas veces no saben eh, distinguir entre ser y estar. Soy enfermo o estoy enfermo. Soy bueno. O estoy bueno. Ahí lo dejo. I am, I am. Solamente un verbo para referirse a tanto, a ser como estar. Pero aquí es al revés. Aquí tenemos en castellano una palabra para hacer. Y por favor, por favor, dadme un comentario si aquí me he olvidado de que exista otra palabra en castellano que sea correspondiente a la diferencia que hay aquí entre make. Y to do. Hey, Jude, don't make it bad. Y aquí he tropezado ya sobre esta palabra make, y ahora nos vamos a detener un poquito, un par de ejemplos para mm, darle un feeling, un sentir a lo que es la diferencia entre make y do. En castellano, hacer. Do and make. What's the difference between do and make? Por favor, ahora voy a intentar a permanecer en inglés. Sígueme lo posible y ten paciencia, porque será facilísimo. Si no, pues, dadme aquí un comentario en el chat que lo estoy leyendo, ¿eh? Vale. Do and make. What is the difference between do and make? We use the verb do for actions. And we use the verb make for creating. En castellano podemos traducir actions, acciones, y creating a crear. Bueno, eso en general. A veces tropezaremos sobre alguna complejidad un poco más, una, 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 una institución un poco más compleja, pero vamos a empezar saliendo de esta base. Do is for actions, and make is for creating. Examples do. Do the housework. Do the housework. I do the housework every day. I do the housework every day. Entre paréntesis, naturalmente, do es un verbo auxiliar que utilizamos, por ejemplo, cuando preguntamos: I. Um, you go to school. Do you? You go to school. Do you? Tú vas a, esc a la escuela. ¿Cierto? ¿De verdad? ¿Lo haces? ¿Do you? ¿Do you go to school every day? ¿Do you go to school every day? ¿Vas a la escuela todos los días? Verbo auxiliar. Pero ahora vamos a hacer la diferencia solamente entre lo que significa do en sentido de utilización para acciones y make para las, para, eh, utilizado para crear creaciones. I do the housework every day. Do homework. Los deberes. Homework. The students must do their homework. Do exercise. I do one hour of exercise every day. I do one hour of exercise every day. Do anything. Do something. Do everything. Do nothing. Hacer algo. Hacer cualquier cosa. Hacer todo, no hacer nada. Are you doing anything special for Christmas? Are you doing anything special for Christmas? For your Christmas? ¿Estás a, estás, ¿Vas a hacer algo especial para Navidad? You can't do everything by yourself. Let me help you. No puedes hacer todo solo, tú, tú mismo. Déjame que te ayude. Do the right thing. Do the right thing. Yesterday I found someone's wallet on the sidewalk. I turned it to the police because I wanted to do the right thing. To do the right thing se puede traducir como hacer las cosas bien. Quiero hacer las cosas bien. I want to do the right thing. Quiero hacer la cosa correcta. En español utilizamos el plural. Do good. The nonprofit organization has done a lot of good in the community do good the non-profit organization has done a lot of good of good in the community eh, la organización sin um, beneficio lucrativo ha hecho un montón de bien a la comunidad do well i think i did pretty well in the interview i think i did pretty well in the interview Creo que la entrevista que tuve con mi posible jefe lo hice bastante bien. Do badly. Everyone did badly on the test. The highest grade was 68. Everyone did badly. Everyone did badly on the test. The highest grade was 68. Supongamos que la puntuación máxima sea en 100. Entonces aquí se refiere que todos sacaron el examen mal, do badly, la puntuación máxima fue de 68 puntos en vez de 100. Bueno, no está tan mal, ¿no? Do your best, don't worry about getting everything perfect, just do your best, don't worry about getting everything perfect. Just do your best. Es do your best. Esto lo voy a repasar un poco más rápido para que después vosotros podáis repasarlo pasito a pasito haciendo eh, dando el en el, te el teclado la J para volver hacia atrás, K para hacer pausa y K para seguir y L para proceder hacia adelante. Bueno, tenéis tres teclas, J, K y L para eh, manipular cómo vais en el vídeo. Pero de momento, ahora estamos en directo y no lo podéis hacer. Eso lo podéis hacer mañana o pasado cuando repitáis esta lección. Y aquí tenéis mucho, muchos ejemplos. I'm doing the right thing. I'm studying English with José. Oh, Fátima, thank you very much. Very nice comment. Thank you, thank you. Ok, examples make. Los ejemplos para utilizar el verbo make. El resultado es... Algo que se puede coger, tocar, comer, utilizar. Algo material. Examples, make. make breakfast, make lunch, make dinner. I'm making dinner. It'll be ready in about five minutes. Estoy haciendo cena. Estoy haciendo la cena. I'm making dinner. No I'm doing dinner, sino I'm making dinner. Porque el resultado va a ser algo visible y tocable y eh, presente. make a cup of tea well today i don't have a cup of tea i just have a glass of water because it's summer and it's really hot make a cup of tea would you like me to make you a cup of tea would you like me to make you a cup of tea um, quisieras que yo te haga una taza de te una copa de te una taza de te Make a phone call. Oh, excuse me, please. I need to make a phone call. Y aquí estamos también en lo que es obvio que es una excepción, porque si hacemos un, una llamada de teléfono no es algo que podemos hacer, que se, que se ve, que se toca, que se palpa, que se puede tomar en la mano. sino no es algo, una, una acción que empieza ahora y termina pues, cuando se acaba la llamada. Bueno. Hay excepciones, pero aquí utilizamos make a phone call y you no know, do a phone call. Make a joke, hacer una broma. He made a joke, but it wasn't very funny and no one laughed. Hizo una broma o hizo un chiste, pero, nadie, pero no fue demasiado gracioso y nadie se rió. Make a, promise. make a promise, hacer una promesa. I made a promise to help her whenever she needs it. I promise to help her whenever she needs it, también se puede decir. Pero aquí tenéis esto para aprender frases y repasarlas y aquí no nos vamos a um, permanecer mucho tiempo. Make a comment. Well, thank you very much for doing um, the comments. A ver, origami y matemáticas. Idalia, Idalia, a ver lo que me dice aquí. Para mí make se refiere más a construcción en la práctica mientras hacer es algo más abstracto. Mm, bueno, eh, aquí me confundo un poco yo porque make es inglés y hacer es castellano, y hacer en castellano significa tanto make como uh, do. Entonces aquí esto necesita un poco más de aclaración. Bueno, eh, do is for actions y make es para creación. Hacer algo constructivo, algo que después tiene un resultado. Aunque aquí hemos pasado por algunas excepciones y acabamos con esta excepción de hacer un comentario bueno lo podemos escribir y el resultado es un comentario que se puede reproducir o re, um, repercebir make a comment the teacher made a few critical comments on my essay el profesor hizo algunos a, a, algunos comentarios críticos sobre mi trabajo excepción exception don't say make a question hacer una hacer una, una, una pregunta. ¿Te puedo hacer una pregunta? En inglés dice, may I ask you a question? Ask you a question. Ahí utilizamos el verbo preguntar. Puedo preguntarte una pregunta y no puedo hacerte una pregunta, sino puedo preguntarte una pregunta. May I ask you a question? Make plans. We are making plans to travel to Australia next year. Make a mistake, hacer un error, cometer un error. You made a few mistakes in your calculations. The result of two plus two is equal four and not three. <laughs> make up your mind. Make up your mind. Y eso es un phrasal verb que significa uh, todavía no he decidido finalmente. Should I buy a car or a bicycle? I can't make up my mind. Debería comprarme un carro, un coche o una bicicleta. Mm, todavía no puedo decidirme, todavía no puedo decidirme. Make a discovery. Scientists have made an important discovery in the area of genetics. Scientists have made an important discovery in the area of genetics. Científicos han hecho una, un descubrimiento importante en el área de la genética. O, y ahora, pues si a poco vamos a acercarnos al, al, a la lección intensiva de do and make. Eh, esto sí, en mi canal de Patreon lo tendremos más, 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 más preciso y más profundo. ¿Eh? O sea, si he despertado vuestro interés en haceros, en haceros mecenas en mi canal de Patreon, pues aquí sabéis que paso a paso las lecciones que estoy dando aquí, que van más a profundo en cuestión de gramática y también de audición, y de comprensión y de pronunciación pues aquí tenéis ya un, un preview un, un adelanto de lo que puede ser posible para aquí lo estoy repasando muy muy rápido ¿eh? make sure make sure que significa confirmar confirm can you make sure we have enough copies of the report for everybody at the meeting can you make sure we have enough copies of the rep re report for For everybody at the meeting. <laughs> Me he empezado porque lo quiero hacer demasiado rápido. Bueno, make sure. Asegurarse de algo. Make an exception. Hacer una excepción. Y aquí seguimos ahora con la canción. ¡Buah! Pff, casi un cuarto de hora. Entretenidos hoy con, uh -huh, con. Con lo que es la diferencia entre do y make, que en castellano utilizamos solamente la palabra hacer. Bueno, Olivia Escareño, gracias, gracias y ahora seguimos. Hey Jude, don't make it bad. Hey Jude, don't make it bad. Oye Jude, no lo hagas mal. Take a sad song and make it better. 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 Toma una canción triste y hazla mejor. Pero todavía no fijaros demasiado en esta última frase, hazla mejor, porque aquí va a tomar el, el compositor el, de la letra y de la canción un, un giro a, a referirse a Julian mismo. Take, toma, take a song. Una canción, a song, a song, una canción. Sad, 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 triste. A sad song, a sad song. Una canción triste. And make it better. And make it better. And make it better. Y hazla mejor. De momento vamos por la canción. Hazla mejor, la canción. Take a sad song and make it the song better. Good, bien. Um, comparativo, better, mejor que, mejor. Best, the best song, la mejor canción, the best song. Take a sad song and make it better. Take a sad yeah. song and make it better. Toma una canción triste y hazla mejor. Remember to let her into your heart. Remember to let her into your heart. Remember to let her into your heart. Let her or let her, ya yeah, casi puede que suene como let her. Como letra o como carta. Remember to let her into your heart. Recuerda dejarla entrar en tu corazón. Y esta es la traducción que al fin y al cabo le da el clavo al, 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 al sentido de lo que dice esta frase. Remember to let her into your heart. Aquí, into your heart no tiene verbo, pero utilizamos verbo para expresar a lo que se refiere. Porque into tiene una dirección, un, un movimiento de aquí a allá. Remember, recuerda. Remember to recuerda a recuerda de remember to let her recuerda dejarla a ella ¿Eh? dejarla let her into your heart déjala entrar en tu corazón necesitamos este verbo en castellano para expresar este movimiento de acción que está en la preposición into que también la tenemos en castellano, traduciéndolo con la preposición hacia, de aquí allá, hacia. Remember to into your heart. Recuerda dejarla entrar en tu corazón. Podría hacer un experimento, a ver si suena también bien. Recuerda dejarla hacia tu corazón. Correspondería más con las palabras que hemos utilizado en inglés, pero suena un poco raro en castellano. ¿No, ¿No creéis? Entonces utilizamos entrar en castellano. Recuerda dejarla entrar en tu corazón. Then you can start to make it better. Then you can start to make it better. Then you can start to make it better. y aquí estamos a la metáfora a la que se refiere creo yo John Lennon cuando primero utiliza esta metáfora dándole un consejo a su hijo Julian mira toma una canción triste y hazla mejor toma tu situación Depresiva, o triste, o deprimida, o sin ánimo, y haz de tu situación emocional, haz algo mejor de tu situa situación. ¿Cómo? En, en, eh, pues dejándola a ella entrar en tu corazón. Parece que tenéis un problema de comunicación, tú y tu chica. Posiblemente. Entonces puedes empezar a mejorarlo. El que. Make it better. Ahora mismo lo veremos. Then, entonces, you can, tú puedes, I can, you can, we can. You can start, puedes empezar, you can start. You can start to make it better, puedes empezar a mejorarlo o hacer que mejore. To make it better, y aquí, está a lo que se refiere este, esta, este phrasal verb, este verbo que en sí tiene más significado que solamente el hacer lo mejor. ¿El qué? Pues la situación, el sentimiento, el ánimo. Make it better. <coughs> Haz algo mejor de la situación. Supera tu situación triste. Sal de aquí en, en que empieces a dejarla entrar en tu corazón. Then you can start to make it better. Puedes empezar a mejorarlo. Puedes empezar a mejorarlo o hacer que mejore tu situación. Hey, Jude, don't be afraid. Hey, Jude, don't be afraid. Hey Jude, don't be afraid. Hey Jude, don't be afraid. Oye Jude, no tengas miedo. Mm, mira, don't be, no seas, no seas temeroso, o no seas tímido, o no seas miedoso, o no seas... Pff, aquí tiene otro, otro contexto, otro significado, si lo decimos así en castellano, pero aquí es don't be en inglés. Don't be afraid, no seas miedoso. Don't have fear. No, no, no. Don't be afraid. No tengas miedo. Eh? No tengas miedo. Don't be afraid. No tengas miedo. Hey Jude. Don't be afraid. Oye Jude, no tengas miedo. You were made to go out and get hurt You were made to. Go out and get her. You were made to go out and get her. Fuiste hecho para salir y conseguirla. Mm, todavía no estoy satisfecho porque conseguirla, conseguir la chica, no sé. Bueno, vamos a ver por dónde vamos. You were made to. Fuiste hecho para. You were made to make other. others happy. Fuiste para hacer a los demás, a los otros feliz. You were made to make me happy. Hay otra canción de Britney Spears. I was made for making you happy. Algo así. Bueno. You were made to. Fuiste hecho para. ¿Para qué? To go out. Go out. Ir fuera. Para salir. Go out. Salir. Get her. Y aquí tenemos este verbo get to get que es un pasa por todo, que tiene muchos significados. Es recibir, adquirir, um, um, obtener, conseguir, lograr. Significa un montón. ¿eh? Y por eso tenemos que pensar. <laughs> we have to think in English because otherwise we cannot translate every word in, into Spanish. So, okay, get her means to. find her to meet her and then to be a couple with her so that she follows you and she stays with you. Así de en inglés a ver si me habéis podido seguir. Get her es salir tener ánimo y conquistarla. Podría ser esto, ¿no? You were made to go out and get her. You were made to go out and get her. Fuiste hecho para salir y conseguirla. The minutes you let her under your skin. The minutes, the minutes you let her under your skin. En el momento en que la dejes debajo de tu piel. The minutes you let her under your skin. En el momento en que la dejes debajo de tu piel. O sea, en que tú abras más tu timidez y seas más claro en la comunicación, en, en el momento en que tú la dejes participar en tus sentimientos y no seas tan cerrado, o sea, tienes que abrirte tú para poder conquistarla. The minute. Y tranquila, porque aquí, claro, el minuto, The minute es el minuto, pero aquí se refiere no al minuto exactamente, al minuto 22 de esta hora, sino se refiere al momento, es una expresión the minute you let her en el momento el minuto en, el momento en que tú boom, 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 lo digas the minute el minuto el momento you let her under your skin tú la dejas debajo de tu piel claro let her es sin el subjun, eh, subjuntivo es eh, tú la dejas debajo de tu piel traducido directamente pero claro está claro que en castellano vamos a utilizar otra palabra y seguimos aquí Qué ha pasado aquí? No, me he adelantado demasiado. Aquí me he adelantado demasiado. A ver, a ver, a ver. Aquí, ¿qué ha pasado aquí? Un momentito, un momentito que aquí hay aquí ha habido una confusión de a. Ah, esto se ha confundido aquí. Aquí estamos. The minute you let her under your skin, en el momento en que la dejes debajo de tu piel. En el momento en que la dejes debajo de tu piel. The minute you let her under your skin. En el momento en que la dejes debajo de tu piel. La canto otra vez. The minute you let her under your skin. En el momento en que la dejes debajo de tu piel. Then you begin to make it better. Then you begin to make it better. Aquí este es el texto que he encontrado y el texto también que está cuando lo oigo, lo veo aquí por, con, con mi programa de iTunes o de Music, de Apple, pues eh, la letra incluida pues también está eh, escrita así. Then you begin. Entonces tú comienzas. Pero está claro, yo, yo, yo pienso, estoy convencido de que debería ser Then you begin. En el momento en que... Tú decidas de dejarla debajo de tu piel, de dejarla dentro de tu alma, then entonces comenzarás. Tienes que cumplir una condición para después, si se cumple esa condición, pues tengas tendrás este resultado. Esa es la lógica que también tiene, es válida en inglés. Then you'll begin, then you'll begin to make it better. Entonces empezarás a hacerlo mejor, hacer que mejore. Then you'll begin. To make it better. Vale. And any time you feel the pain, hey, you'd refrain. And any time you feel the pain, hey, you'd refrain. Eh, esta última palabra es la conexión a lo que se refiere en la siguiente frase. Pero de momento estamos con and. Any time you feel the pain, and any time you feel the pain, y cada vez que sientas el dolor, time, cada vez, siempre, cada vez, siempre, you feel the pain, tu sientes el dolor. You feel the pain. You feel the pain. Si uh, me he olvidado de deciros que por favor, mientras yo esté hablando, como no os oigo, pues vosotros en, vuestro, en vuestra cámara, donde estéis, pues hablad conmigo, repetid las frases, cantadlas conmigo. Ser siempre activos, no pasivos solamente, sino activos. Anytime, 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 anytime. Cada vez, siempre. You feel the pain. You feel the pain. Tú sientes el dolor. And any time and that you feel the pain. ¿Y cada vez que Necesitamos en castellano esta conjunción que para saber a qué se refiere. Y cada, vez, ¿Y cada vez sientas el dolor? Nos falta algo en castellano. ¿Y cada vez que sientas el dolor? And any time you feel the pain. And any time you feel the pain. Es más que suficiente en inglés para que el inglés sepa que se refiere a y cada vez que sientas el dolor. And anytime you feel the pain, and anytime you feel the pain, and anytime you feel the pain, hey Jude, refrain. El sustantivo refrain. Olvidar lo que he dicho. Refrain. El verbo significa renunciar, abstenerse. No haces. de dejar que tú sufras más de lo necesario. And any time you feel the pain, hey Jude, refrain. Y cada vez que tú sientas la pena, el dolor, oye Jude, abstente. di la pena no es para mí. Ánimos, ¿eh? Don't carry the world upon your shoulders don't carry the world upon your shoulders que imagen más bella no cargues el mundo sobre tus hombros puede ser que tengas problemas que tengas uh, obstáculos que tengas impedimentos que tengas cuestiones que necesitas resolver pero no lleves la carga de todo el mundo sobre tus hombros Don't carry the world upon your shoulders. parece que mi, mi, silla, mi silla se acaba de se acaba de estropear y he llegado aquí muy bajo pero bueno esas son las cosas que pasan aquí me veis un poco más centrado y ya no puedo estar sentado tan alto bueno, tendré que arreglar esta silla. John, ever... Parece como si en el, momento en, que he empezado, en el momento en que he empezado a llevar la carga, la pena del mundo sobre mis hombros, esta silla se ha vuelto a. A hundir. Bueno, aquí estamos y ahí son cosas que pasan y lo encuentro divertido. Don't carry the world upon your shoulders. Don't carry the world upon your shoulders. No cargues el mundo sobre tus hombros. Un traguito porque me he dado el susto de esta silla. Uh, sí, vale. Gracias Ignacio Guerrero por tu comentario. Lo tendré en cuenta. Muchas gracias. Uh, to carry. To carry. Cargar. Llevar. To carry. Cargar. Don't carry. El imperativo negativo de no cargues. No cargues. Don't carry the world. No cargues el mundo. Upon your shoulders. Sobre tus hombros. Upon your shoulders. Don't carry the world upon your shoulders. Don't carry the world upon your shoulders. For when you know that it's a fool who plays it cool. La frase sigue, pero ahora nos permanecemos aquí en esta. Cecilia Rodríguez, gracias por el comentario. Esto ha sido. No, no. Hey, teacher, it's funny. No es que soy funny, sino que ha sido la silla la que me ha sorprendido a mí mismo. Bueno. For well you know that it's a fool who plays it cool. For well you know that it's a fool who plays it cool. For well you know that it's a fool who plays it cool. Well you know plays it cool. Ahora vamos a entender un poco. Lo que significan estas dos frases. Um, porque bueno, sabes que es un tonto el que juega con calma. Y todavía no estamos a lo que se refiere esta frase. Pero bien, vamos a aproximarnos. Por, for, porque. Well, bueno, bien, pues muy. Entonces, uh, pues bien, es como una palabra para conectar lo que vas a seguir diciendo pero también significa bueno, bien, literalmente. ¿Eh? For well, pues bien, for well, para bien. For well, está en amarillo pero es inglés, pues bien, es castellano. ¿eh? For well, pues bien, for well, para bien. You know, tú sabes. You know well, tú sabes bien. You know very well, tú sabes muy bien. You know well, tú sabes bien. It's a fool. Es un tonto, un necio. A fool plays it cool. A fool plays it cool. Un tonto juega con calma, se lo toma con calma. Vamos acercándonos un poco más, pero todavía no, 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 no está a lo que se refiere. It's a fool who plays it cool. Es un tonto el que lo juega con calma. Se lo toma con calma. Eh, para mí sentir, es, eh, para mi entender, es más. El, es, un, es un necio, es un tonto el que pretende que no es ningún problema. O sea, te he dicho que te animes y que todo saldrá bien y que hagas esto para ser más feliz y para mejorar tu situación eh, emocional, pero por otra parte es un necio el que dice. No pasa nada, hombre, ah, a mí no me importa, si ya, ah, que me molesta. Ah, bueno. No, no, es un necio el que se lo toma todo con calma, demasiada calma. Es lo que dice. Y aquí se explica un poco más a lo que se refiere. A fool plays it cool by making his world a little colder. It's a fool who plays it cool by making his world a little colder. Haciendo su mundo un poco más frío. Es lo que pasa cuando las personas sufren alguna desilusión, que toman una decisión. Me ha sentado muy mal y esto no volverá a pasarme. Eh, yo estoy convencido personalmente, ahora no tiene nada que ver con inglés, sino es algo de la vida. Estoy convencido de que si tú das un préstamo de confianza, claro que se puede se puede malgastar esa oferta que has hecho tú. Puede ser que te eh, eh, sufras, pues. Un, un desengaño, porque tú has confiado en alguien, has confiado en el, en el bien de las personas, pero si no das confianza, no tendrás esa opción del regalo de que se te devuelva la confianza y el cariño. Entonces creo que es esto a lo que se refiere. It's a fool. It's a fool who plays it cool by making his world a little colder. Es un tonto el que se lo toma con calma, haciendo su mundo un poco más frío. O sea, ya eh, incapaz de percibir sentimientos cálidos, cariño, confianza, eh, pertenecer, etc. By making, haciendo, by making his world, su mundo. By making his world, haciendo su mundo. A little, a little, un poco. Cold, cold, frío. Colder, más frío. Coldest, lo más frío. Ya hemos tenido antes el adjetivo uh, good, better, best. Cold, frío, colder, más frío, coldest, lo más frío. A little colder, un poco más frío. By, by making his world a little colder. Haciendo su mundo un poco más frío. Hey, Jude, don't let me down. Hey, Jude, don't let me down. Oye, Jude, no me decepciones. Uah, esta palabra no aparece aquí en inglés, pero es más o menos a lo que se refiere. Hey, Jude, don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Es otra canción de los Beatles que también cantan esta frase. Don't let me down. No me decepciones. No me hagas sentir mal. Down, I feel down. Me siento abajo. I feel up. I feel happy. Oh, excuse me. Oh, no. It's, it's a wrong, it's a wrong, it's a wrong, it's a wrong. Aquí me he pasado ahora. He tocado la tecla que no debiera. And anytime to carry, un momentito, vamos a pasar rápido. It's a full place it cool by making his world a little colder. Hey Jude, don't let me down. Aquí estamos. Hey, hey Jude, don't let me down. Esto es en directo, por esto hay estos fallos que pueden pasar. Y así es la vida. Don't let me down, no me decepciones. Hey Jude, don't let me down. Y más no hay que decir con esta, uh, con esta frase. You have found her, now go and get her. Es otro consejo del padre hacia el hijo. You have found her, now go and get her. La has encontrado, ahora ve a buscarla. Buscarla, get her. Todavía no, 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 no estoy. Antes habíamos empezado ya a, a, a traducir lo que puede significar get her. Esta palabra pasa por todo de get. You have found her, la has encontrado, has tenido el encuentro, la has empezado a conocer. Pues ahora, que estás enamorado, que sientes algo por ella, pues ahora ve y consíguela, conquístala, haz que sea tuya. Consejo del Padre al Hijo. Ah, mi abuelo! <laughs> you have found her, now go and get her. Consíguela, conquístala, haz que sea tuya. Es lo que he encontrado yo para mí en mi castellano. Um, quizás tenéis vosotros alguna traducción distinta. You, you have found her, now go and get her. Remember to let her into your heart. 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 Antes hemos tenido la frase Remember to let her under your skin. Recuerda. Aquí lo traduzco, ya, sigue, sigue. Let her under your skin, eso es lo que hemos dicho antes, anteriormente. Deja debajo de tu piel, déjala debajo de tu piel. Let her into your heart, déjala entrar en tu corazón. Dos consejos, déjala debajo de tu piel, o sea, tu piel como símbolo de abrigo que te protege, pues déjala entrar y dale el regalo de que tú le, le das confianza, le das, eh, le, le das esa opción. De poder entrar en tu vida, participar de tus sentimientos, de tu interés, de tu ilusión, de todo. Let her into your heart y el centro, el núcleo de las emociones. Déjala entrar en tu corazón. Into y aquí tenemos lo que antes anteriormente había dicho ya que esta preposición into no solamente eh, es una palabra que da la localización dentro, sino hacia into. To como uh, indicando un movimiento una dirección hacia un sitio into recuerda dejarla entrar en tu corazón remember to let her into your heart then you can start to make it better then you can start to make it better entonces puedes empezar a mejorarlo a hacer que mejore Then you'll begin, then you can start. Aquí tenemos estas dos frases que se utilizan en la canción. Then you'll begin. Entonces tú empezarás. O then, o oh, then, no, sino then. Aquí eh, tendría que ser, tendría que ser then, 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 then you can start, then you can start. Begin, start, que es al fin y al cabo también lo mismo. Begin. And start is como empezar, comenzar, arrancar, iniciar. Then you'll begin. Entonces tú empezarás. Or then you can start. Entonces tú podrás empezar. Then you can start to make it better. Then you can start to make it better. So let it out and let it in. Hey Jude, begin. So let it out and let it in. ¿Qué movimiento más bello? Déjalo afuera y déjalo entrar. Déjalo salir y déjalo entrar. Que haya una interacción entre ti y tu pareja. So let it out and let it in. Hey Jude, begin. Así que déjalo salir y déjalo entrar. Oye Jude, empieza. Let it out, déjalo salir. Let it in, déjalo entrar. Un poco más despacio. Let it out. Y no es let it out. Let it out, la T, sino let it out. <laughs> ya lo tuvimos la semana anterior, que eso era casi como la ciudad de Cataluña, Lerida, o en catalán, Lleida. Pero bueno, el nombre castellano que conozco yo es Lerida. Eh, let it out, let it out, let it out, casi como una R suave. Let it out y let it in. So let it out and let it in. Así que déjalo salir y déjalo entrar. Hey you begin So let it out and let it in Hey you begin Así que déjalo salir y déjalo entrar Oye you empieza You're waiting for someone to perform with. You're waiting for someone to perform with. Estás esperando a alguien con quien actuar Literalmente, y ahora vamos a explicar qué significa perform. You are waiting. Estás esperando. I am waiting. You are waiting. Tú estás esperando. You are waiting for someone. Estás esperando a alguien. Estás esperando a alguien. I am waiting for. I am waiting for someone. Utilizamos la preposición for. I am waiting for someone. Estoy esperando por alguien. Estoy esperando a alguien. Someone to perform with. Alguien con quien actuar, llevar a cabo una relación. Creo que esto daría un poco más el significado de lo que significa perform. Performance. Performance. Aquí. Uh, performance es... Eh, el modo, la forma, eh, la forma y el modo de cómo alguien eh, actúa desde un inicio hasta un final, por ejemplo, en su trabajo. O performance también es una actuación de teatro o un concierto. The band did an excellent performance. El, la banda dio un... Un gran espectáculo. <laughs> Performance. Um, una relación. A veces me sabe muy difícil encontrar una palabra ideal porque es imposible. El, el, el uso de las palabras ha sido algo <laughs> en el pasado que ha sido natural. Las personas se han comunicado y han encontrado palabras para expresar lo que quieren comunicar. Y entonces, en la comunicación entre personas, pues se han asegurado de lo que yo he dicho, ha aterrizado en terreno que la persona a la cual yo he estado hablando ha entendido, comprendido lo que yo he querido comunicar, que no son solamente las palabras, sino son el contexto de todas las emociones, como el iceberg, el iceberg, que tiene arriba pues una... Una, una cima de, de 20%, 20 y 80% está por debajo de la superficie. Y eso es lo que, eh, lo que, lo, lo que representa la comunicación. Tenemos palabras que representan 20% y después por debajo están las emociones, las experiencias, la cultura, la sociedad, el uso coloquial, etcétera Un montón. Pero bueno, una excursión un poco y, y volvemos. You're waiting for someone to perform it. Estás esperando a alguien con quien actuar, con quien tener una, una relación, con quien vivir. And don't you You're waiting for someone to perform with. Y sigue. And don't you know that it's just you, hey Jude, you will do. And don't you know that it's just you, hey Jude, you will do. And don't you know that it's just you, hey Jude, you do. Y no sabes que eres solo tú, oye Jude, lo harás. Do you know? ¿Sabes? Don't you know? ¿No sabes? It's just you. Eres solo tú. Solamente tú está en ti la solución del problema. And don't you know that it's just you? Y no sabes que eres solo tú? Hey Jude, you'll do. Oye Jude, Lo harás, lo conseguirás Creo en ti And don't you know that it's just you Hey Jude, you'll do And don't you know that it's just you Hey Jude, you'll do The... No you know that it's just you The movement you need Is on your shoulder The movement you need Is on your shoulder the movement you need is on your shoulder qué buena idea de antes haber dicho don't carry the world upon your shoulders don't carry the world upon your shoulders no cargues el mundo sobre tus hombros y ahora es el movimiento que tú necesitas que está en tus hombros en tus hombros suelta la carga de este mundo muévete muévete deshazte de la carga de, que llevas por encima de ti y sabes que solamente está en ti el poder y la capacidad de solucionar tu problema. The movement you need is on your shoulder. El movimiento que necesitas está en tu hombro. The movement, the movement, the movement, el movimiento. You need, tú necesitas. The movement you need, el movimiento que necesitas, con la conjunción que. The movement that's the movement which you need. The movement you need, suficiente en inglés, on your shoulder, en tu hombro, sobre tu hombro. The movement you need is on your shoulder. Y después viene la primera estrofa, se repite y acaba y culmina con na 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 na, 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 na. Y en esos momento es cuando cantan todos. Para saberlo, eh, para informaros, muchísimas gracias hasta ahora. ¿Eh? Y ahora mismo un par de informaciones y quedaros hasta el fin porque ahora os diré dónde podéis escuchar la canción entera. Eh, aquí está. Eh. Si te gusta lo que hago, suscríbete a mi canal de YouTube y no te perderás ningún anuncio para saber cuándo hago mi siguiente lección. Que lo más posible que ahora con energías y con motivación y con todo, con salud, pues el próximo domingo podré hacer la siguiente. Espero que sea posible porque el sábado tengo un concierto y no sé qué cansado y agotado estaré el domingo. Pero bueno, ahí estaremos. Ya apúntatelo que el domingo siguiente a la misma hora. Daré otra edición gratis aquí en mi canal de YouTube y haz clic también en la campanita, porque así es cuando recibirás noticia de eh, cuándo es en mi canal de Instagram. Aquí lo tienes, José Rodríguez Music, José Rodríguez Music. Haz clic ahí y también para no solamente aportar, a algo, porque esto lo que estoy haciendo aquí es gratuito. Y, y hay algunos, hay muchos que están aportando pues una cantidad, pero eh, en alemán hay una hay un refrán que dice eh, que los uh, que los um... bueno, no, no, que lo, lo poquito. Hace, hace mucho. Que, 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 aunque sea poquito, cuando son muchos poquitos, los muchos poquitos hacen mucho. Y muchísimas gracias a los que ya están aportando. Y claro, en Patreon, pues no solamente aportas todo algo, sino también recibes algo a cambio. Más contenido, más lecciones, más ejercicios, etc. Bueno, a ver qué queda más. Decir que aprender inglés con canciones es una idea loca que tuvimos hace dos años y está resultando súper, súper, súper. Gracias por vuestro feedback y gracias por ayudarme también en hacer... Dar a conocer mi canal y mi oferta pues a todos. Eh, compartid este canal, compartid este vídeo con vuestros amigos, con vuestra familia, en vuestros muros de Instagram, de Facebook, de YouTube. Y vale, ¿qué más queda decirme? Muchísimas gracias. Thank you very much. Hey, Jude. Y la canción la acabo de cantar antes de la lección en mi canal de Instagram. Y ahí nos vemos. Y ahora, a ver, voy a daros aquí un enlace que es, a ver, a ver, a ver, a ver. Um, pues no lo encuentro ahora. Bueno, es igual. Um, ya, aquí con esto acabamos. Y os digo otra vez, gracias, tened una feliz... Un feliz día de domingo que por, por, por Sudamérica, Latinoamérica, Centroamérica, pues todavía tenéis tiempo de este domingo. Aquí ya son las 22 horas de la noche y ahora pues, tomaré un traguito de agua y me iré a la cama. Bueno, más o menos, quizás una horita más. Vale. Thank you very much, Jelica. Good night, sweet dreams. The same to you. Bye bye. I love you.